J'ai peur. Je crois que je vais faire une connerie. Tant pis. Ce soir, ce sera le dernier. J'ai rendez-vous avec le diable pour les dernières finitions. De toute façon, il ne reste plus grand-chose à ternir. Je ne ressens plus rien, plus de larmes, plus aucune grimace pour trahir les contours de mon visage. De combien d'étages il faut se jeter pour entendre ces os crier leur dernière fracture ? J'ai besoin de sentir ce truc, c'est tout. 5 étages, ça devrait suffire. Là où j'habite, on n'a pas besoin d'aller loin pour trouver une embrasure à 13 mètres du sol. Ding. Le monde a perdu ses couleurs. Et bientôt un peu plus. Du noir, du blanc, du gris. J'ai mal au crâne. Ça faisait longtemps. La fenêtre est au bout du couloir. 10 mètres. J'avance à mesure que l'obscurité règne, que les portes s'imitent. 4 mètres. Stop. Un faisceau rouge jaillit d'une serrure adjacente et colorise une portion de mur sombre. Rien à foutre. J'ai qu'à traverser. 3 mètres. L'aura écarlate contamine mon teint pâle. C'est chaud. Je ne suis pas seule. Un son suffit à trahir l'illusion. Ça m'attendait. Des frissons lancinants entraînent une paralysie générale. La faute à une silhouette confuse se dessinant au fond de la pièce. Elle réactive des sens qui avaient cessé de fonctionner. La terreur se mêle à un intérêt frelaté. Quelque chose cloche dans son regard. Il a l'air de savourer la stupeur de mon visage. La signature de ses lèvres lui confère une expression malicieuse, presque sadique. Pas un seul mot ne s'y heurte. On se croirait à la douane de la GN lorsqu'il a pointé du doigt un long fil duquel pendait une série de clichés. Un cheval, puis un autre, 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 et plus rien. Le rouge a laissé place à une noirceur absorbante, réconfortante. Mon corps devrait fuir le seuil de cette porte. Mon esprit, lui, est déjà sous emprise. Comme dans l'obscurité d'un songe, je distingue des formes, des silhouettes balbutiantes et pressées. J'ai compris, c'est la nuit. La lune est pleine et le silence recouvre tout ce qui bouge. En souriant, son visage prend des traits familiers. Il y a un échange de regards gênants qui produit chez moi un rictus muet. Lui est là et se contente du silence. Aucun ne semble vouloir perturber la quiétude d'un ciel d'été où naissent les étoiles. Est-ce que c'est des gens que je vois ? Ou des êtres à part ? Et si la Terre tourne, pourquoi tout semble figé ? C'est parce que c'est loin. Alors, rapproche-moi. Au lieu de ça, c'est lui qui s'est avancé près de moi. Sa peau inaltérée se transforme en une texture maculée d'histoire. Chaque micro-pliure, les marques de blessures indélébiles, la discrète gerçure de tes lèvres, trop réelle pour rester indifférente. J'avais perdu mes couleurs, jusqu'à ce que le sang emplisse chaque portion du corps, l'illumine d'un teint vermeil. Il déteint sur tes joues. C'est surnaturel, cette membrane qui nous relie là, comme suspendue, léthargique. Je m'y abandonne. Tu as rendu palpable l'invisible, créé un espace-temps où l'omniscience flirte avec la transcendance. Je sens les traits se plier,
l'enveloppe transfigurée. Le visage resplendit comme le soleil. Les vêtements deviennent blancs, comme la lumière. Insensible à tout et maintenant, j'arriverai à saisir la douleur de centaines de griaphones. Grâce à toi. Wonderful pals are always hard to find. Some folks have one, some folks have none. And I was alone for years, but fate was kind. Il est en train de m'offrir une existence dont j'étais privée et me laisse même choisir laquelle. Flic, voleuse, chanteuse, amoureuse, surpuissante, sur la route, en fuite, condamnée, angoissée, lamentable, morne, pressée, désolée, endolorie, soumise, accablée, pitoyable, opprimée, négligée, manipulée, écervelée, désemparée. Dieu nous a donné une seule vie. Enchaînée, oubliée, éreintée, abattue. Mais lui, il emmerde Dieu. Maltraité, insulté, abusé. C'est lui, le nouveau Dieu. Une nouvelle vie, ou juste en fantasme, par procuration. Les relations sont toxiques, parce qu'elles empoisonnent, évidemment. Mais elles perdurent car on espère se tromper, que les choses changeront, pendant qu'en arrière-plan s'abattent les mêmes forces inflexibles. 2 heures de virée quotidienne au pays des cons génèrent une dose d'indifférence qui suffit à anesthésier toute volonté de changement, même si la redescente fait chaque fois plus mal. Les environs n'ont jamais été aussi saturés. Alors que la peau déjà pâle tourne au grisâtre, j'ai l'impression d'être ici depuis une éternité. C'est comme une boucle. Une boucle dans laquelle parfois, je m'imagine à sa place, seul maître à bord d'une entreprise d'asservissement. On commence à croire qu'on a tout compris de l'humain. Dès lors, on répète la même recette. On capture pour enfermer, on déforme pour mentir, et finalement, exposer la plus édulcorée des fraudes. Je me sens fébrile. Les articulations se crispent à cause du froid alentour. Et lui n'est plus là. Il n'y a plus que son spectre pour me hanter. Je crois qu'il m'a finalement donné ce que je voulais. Un nouveau départ, tangible cette fois. Hélas, le temps d'une brève caresse funeste. Car une révolution est en cours, qui ne dit pas son nom et ne connaît ni leader ni revendication. Comme une rafale de vent fait tomber les pions d'un échiquier ou qu'un torrent nettoie le fond boueux d'une crevasse, c'est organique, il fallait que ça se produise. Et je commence à sentir ce à quoi j'avais renoncé depuis longtemps. Le tracé d'une enveloppe granuleuse crée un relief qui, lorsqu'on l'effleure, provoque une vibration délicate et un regard malicieux. La chaleur arrive lorsque la sincérité jaillit d'un bassin rempli de mensonges visqueux. Délicieuse emprise. Il a fallu toucher au pire pour que les cartes soient rebattues. J'ai du mal à croire que c'est toi qui se pose encore devant ses yeux. La rupture est trop forte pour me convaincre d'un simple changement. Tes traits sont si différents. Ils ont repris forme humaine. C'est la première fois qu'il m'apparaît si dépouillé. Et dans cette torpeur désormais limpide, la conscience d'une réalité écrue, néanmoins attirante, se dessine. Et je crois que je me sens mieux, que je pourrais tout te pardonner. Mais lui, il n'est ni fier ni désolé. L'anesthésie a changé de camp. On ne peut pas cacher la vérité, sans attendre un jour le retour fracassant du réel. Et je ne sais pas ce que tu veux dire, mais tu n'arriveras plus à me faire porter ce que je ne serai jamais. À cacher toute la violence qui t'habite. Pourri par la culpabilité, il me fait de la peine au moment où j'assiste à l'avènement d'un mal-être, d'un échec. Et c'est exaltant de sentir son écrin se fissurer, d'inspecter la croissance de ses failles à mesure qu'elle laisse entrevoir une peur primitive. Peut-être qu'on se ressemble plus que tu n'aimerais l'admettre. Une main se tend, en aimante,
Une autre qui peine à se maintenir consistante. Le contact est imminent et je sens mon cœur se comprimer. La pression est hydrostatique. Des mensonges déforment encore son apparence. Le membre n'est plus qu'une tentacule aux excroissances absurdes. Elle m'étreint d'un geste expansif. L'univers est en train de s'effondrer sur lui-même. L'explosion a érigé des flammes aux millions d'arabesques identiques. Les impressions de déjà-vu bourdonnent dans le crâne, confrontées à des visions symétriques et impersonnelles. Noyées par un feu glacial, tout ce que je vois est clinique et certainement infecté. L'overdose est proche. Je n'ai pas choisi de t'aimer, comme je ne choisirai pas le jour où je te maudirai. Alors, en attendant d'expier tes grâces, je m'occupe avec d'anciennes addictions insensées. La trajectoire est immuable. Alors que je sentais à peine le sol sous mes pieds, il a décidé de me ramener loin de toute considération terrestre. La dépendance persiste et mine. Il m'invisibilisera s'il le veut. Lui et moi sommes bientôt sur le même plan sentimental. L'aversion fera chavirer la répugnance et les convives applaudiront un mariage idyllique. La supercherie tiendra un moment, enrobée d'ornements sophistiqués. Ton image immaculée perdurera un peu plus. J'ai arrêté d'examiner chacun des montants de cette cage latente. Je ne sortirai jamais de là sans toi. La seule issue sera macabre. Je veux que tu me soumettes à mes pulsions les plus primitives. Tue-moi. Fais de moi l'esclave de tes sécrétions les plus viles. Je commence déjà à m'en contenter. Gave-moi jusqu'à ce que j'en dégueule. Il ne restera bientôt plus qu'une mosaïque surréelle. Je m'y perdrai sans regret, à la recherche d'un passage du dénouement final. Les convulsions combattent des spasmes, coincés entre une paroi de pixels et un filtre polarisant. Je ne respirerai bientôt plus. Et je sais qu'entre les interstices de ces couches minérales se cache toujours un truc qui bouge. C'est seul, une chose que tu n'effaceras jamais. Trop chaotique pour être anticipée, trop spontanée pour que tu la discernes. Et elle n'aura pas besoin de toi, de moi. Elle trouvera un chemin. Ça n'a pas de nom. C'est juste un putain de foutoir. Ce soir, ce sera le dernier. Je crois que l'homme sera littéralement noyé dans l'information, dans une information constante sur son corps, sur son devenir corporel, sur sa santé, sur sa vie familiale, sur son salaire, sur son loisir. C'est pas loin du cauchemar. Il n'y aura plus personne pour lire. Ils verront de la télévision. On a des postes partout. Dans la cuisine, dans les water closets, dans le bureau, dans les rues. On ne voyagera plus, ça ne sera plus la peine de voyager. Quand on peut faire le tour du monde en 8 jours ou 15 jours, pourquoi le faire? Dans le voyage, il y a le temps du voyage. C'est pas voir vite, c'est voir et vivre en même temps. Vivre du voyage, ça ne sera plus possible. Il restera la mer quand même, les océans. Et puis la lecture. Les gens vont redécouvrir ça. Un homme un jour lira. Et puis tout recommencera.